Tingog kan Banwaan, digdi sa DCGB. Hua! Huha! Maray na Huwebes, Martes. Naghihidali na naman kita, June. Martes na pagkaagangon yan. Tama ba? 22 kan Hulyo 2025. Medyo mauran-uran, malipot-lipot ano. Iyan na po so efekto kan mga weather systems. Igwa diyan sa may itaas kan norteng iste kan Luzon, igwa digdi sa may central Luzon, kuhuguton pa so habagat. Kaya iyan tabi mauran lalong-lalo na duman sa Kamanilaan. Asin nagkapirang lugares diyan sa may central Luzon. Ano man tabi ang kasiributan, dapat mahal na amang Diyos ang perming ipigpaenot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo. Tingog kan Banwaan na tabi. Sana po. Sige lamang, makalima tulos lamang na text na yaon ka mo. Gaganahan na kitang marhay tabi dyan. Sundo man kitang 10:30 sa programa. Magiging katuwang tadyan ang Mega Force Patrol pading Jimmy Chief Jimmy. Kumpadring Alpading Jomar, si Joshua, si Karen, si Angel, sama ni Bella Henry Mata. Mantang sa Master Control yaon dyan, Junapolis. Sa newsroom yaon dyan, padagos paan, sumadakan mga istorya, lokal, national, international, and nagkakadarangog nindo. Ang mga sumadang iyan sa newscast and news breaks. Nababasa man dyan sa internet, sa samuyang social media news portal, ang DCGB News Online. Sinda po nagtatarabang tabang Ma'am Shia Leron, Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriane, and G. Mos Barrios. Ang gabos na yan sa supervision ni ang matigas. Diretso ang laban, walang suko. Hindi sumusuko. News Director Mardela. Mantang ang yaon dyan ngunyan sa IT, si Casey Tanay. Ang sa tuya pong kasabay dyan si Casey Tanay. Tangani pong ang broadcast kan DCGB makalusot sa internet worldwide netwide. Do nadadangog po ha sa radyo, nadadangog sa radyo, nahihiling, nadadangog sa internet ano. Casey Tanay kang Camarines Sur Polytechnic Colleges kang nabuwa. Ta si Jerome Nico Martinez nag-aasikaso igonin mga importanteng piglalakaw on official leave. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo. Check 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan, ang numero ko tabi 0942-670-1195. 0942-670-1195. Smart yan. And 0966-0-730-115. 0966-0-730-115. Yan, mga paraan tabay niya to. Si Benji The Pogi, good morning, 901. And si 4085-901, good morning Bantabi. Yan sinasabi ko. Buda si Sir Jason Gomez Puyo de Segundo, tulong mga paradangog ta. No rin man daw kita ma-overwhelm ano na uni kadakol-dakol na kan text data na mabasa. No rin man daw ano. Padagos ang pag-antabay ni Sir Jason Gomez Puyo de Segundo ha. No rin man daw abuton niya ton adin na uy de pasensya na data na nababasa. Kadakol-dakol. Do rin ta daw abuton ang arugkaan. Kaya daw tabi mga katingog or mga 5 sa nagayudwalo. Ano? Kumusta ka mo dyan sa Legazpi tabi? Mga paraan tabay ta sa Legazpi, Sentro, Albay District and maging sa Daraga. Mga suki niya to. Pwede man kamo dyan sa DCGB News Online. So mga nakantabay pa lang dyan sa internet worldwide netwide sa inman kamong lugar sa Pilipinas and sa kinaban
Good morning, hali po sa Pilipinas. Sandali muna. Medyo nagagatol-gatol ang alunan ko kaya eh. Ay, may nailing naman kaya ako naggatol-gatol sa alunan ko. Oh. Jun tabi ni ka Jun ha. Maura na biyahe so sa tuyong amigo diyan. Sunda magdi-deliver naman sila ng water bill, nakakainis yung prime water diyan ano. Maray na aga diyan tabi isa daraga kay Sir Ato Lim. Diyan sa Petron Tap Gas Gasol nako mga kwanta yan yun suki diyan sa daraga. Good morning Sir Ato and kay Ma'am Kuan, kay Dr. Lim. Diyan sa ano ini o sa ining opisina sa bodega sa Petron Tap Gas Gasol. Good morning. Si Sir Mong diyan sa Calixta, Sir Mong Gomez. Good morning tabi Sir Mong, pati na sa tropa. Diyan sa Gabos na Calixta tabi ano. Kaya guminatol sulalamunan mo. Sabi ni Sir Mong. Bueno, di diretso na kita kan mga istorya dyan sa luwas. Ilaog ta tulos. Pag may report, ilaog ta ang mga informasyones. DZGB On The Spot Report. Dyan kita kay Joshua Bino. Joshua Bino On The Spot Report. Joshua, what's happening and good morning? Yes, good morning Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay. Ang saro sa problema Sir Pio sa Daraga Albay, pag-abot sa basura, kakulangan kan mga dump truck na nagahakot ng basura sa mga barabarangay. Dahil pa sa mga dump truck Sir Pio yung existido. So ibayaon sa talyer para raot ang mga pyesa. Dahil pa man binasura. Dahil po, sayang man. Sayang man. Sige. Pero, maski na nga ni Sir Pio, kinakaipuan yung dagdag man giraray, na-repar na medyo nagadakol talaga. Basura sa palibot, syempre nagadakol man ang komersyo, Sir Pio digdi sa Daraga Albay. Kaya tigingo wangunyan kan lokal na gobyerno, na makabakal nin 2 unit Sir Pio nin dump truck para mapakinabangan lamang kan Daraga Albay. And iba pang solusyon sa problema may kinaraman sa basura and iba pang concern sa lokal na gobyerno yan tadi Sir Pio kay Banco, si Mayor Vic Perete. Mayor, si Sir Pio tabi. Hello sir, good morning. Yes, Sir Mayor Vic, Diyos marhay na aga tabi and primero salamat sa oras. Ano po, now we go tabi diretso na yung kwan, ayan na purchase tabi kan LGU na Daraga, plano na magbakal ning 2 pang dump truck intended para sa collectioning basura. Ano po yan tabi? Ilalaog ta duman sa emergency purchase, tanganing madali ang processing tabi, Mayor? Ayun po ang gibuhon ta sa aram ba ganindo mga iba dekada na ang ining mga garbage truck ta. Kaya kaipuhan ta na talagang salidahan. Makasupog man nagdadalaga rin mahiling na route dyan sa gilid kan Tinampo. So, kaya, sige, go ahead tabi, Mayor. Madangog kami, go ahead po. Kaya nagkaswapon, nagkaigo kami ng meeting na hanapan ng pundo para kung pwede utangon nini kanganing makaparikas ining importante yun, magang problema sa basura tabi, Sir Pio. So, ano ang kwan? Ano ang direktiba mo ilalaog sa classification? Parang emergency purchase tanganing madali ta bakum ang problema sa basura dapat ma-resolveran tulos tabi, Mayor Vic. Opo. Pero aram ba ganindo may mga proseso pag-abot sa pagbakal gamit sa gobyerno. Kaya anibalig di tabi Sir Pio nagsubli kita ning bihikulo para mas madagdagan. Taday na talaga kay puan talaga raraot na sa mga flooring. So ano yan, ang pagtuwal-tuwal ba kay itong
truck, medyo raraot na talaga. Mhm. Kaya sabi ko nga idalion ang pagpahirahay. Iyo tabi. Now, meantime tabi Mayor Vic po meantime na nasa process akan purchase gabos. Ano po yung satuyang solusyon para mientras tanganing ma-ease up yung sitwasyon sa basura mantang naghalat kitang maka-purchase pa kay itong duwang bagong truck tabi. Go ahead po. Nakipag-urong kita sa mga opisyalis kang barangay. Kahit ni bagagang 9003 kay po ang barangay na mismo ang masigregar kang sa indang mga basura. Parang no segregation, no collection. Kay puhan, gibuhon nindang istrikto ang pagkolekta ng basura sa mga household. Kaya bang kami baga, Sir Pio, mahakot sa indang respective na MRS. Kaya lang, minsan ang mga tao, pag-along pagpasunod doon, kaya nga iyo yung primero kong ang pagsegregar as in istriktong pag-monitor kan sa indang basura sa indang barangay. Mhm. Iyo so kaino tinutumong executive order na ipinaluwas tabi Mayor Vic? Opo. Oho. Okay. Now, duman sa kwan sa papaano niya to tabi na iipnuan para mentra so kakulangan kang naghahakot ng basurang mga truck may napapakihuro ng kita diyan na nasusubli o naaarkila lamang tabi para mientras? Sa totoo, so personal contract pinasubli ko na. Kaso hapon man si Vice Mayor Labrois nagpasubli man ng dump truck para diyan. Oh. Talagang sobra. May mga critical kaming barangay na pigmo-monitor tabi, Sir Pio, tanganing daina. As in, nagsalida po ako ng bagong mengko para mas ma-monitor talaga yung mga pagtapos ng basura sa indang MRF. Mm-hmm. So we go later into that so pagsalida kan Menro. Now ining trucks tabi so sustiniran po mo na nino na ipasubli tabi yan ngo na. Iyo ganyan na aga iko pa kung sa sarong ibubugtak na dump truck tanganing maklear na ini muna sabi Sir Pio. Opo. Tangan niya na matapos sabi ko ang direktiba ko tapusin mo niya na simana. Tanganing kasunod na simana ilingon ta giraray ang i-monitor giraray ang basura dito sa Banuaning Daraga. Kaya aram baga sabi nindo nagtatapo kita sa Iwa Beso 4 kilo yan. Basta maurahan Sir Pio. Mas lalong nagabato ng basura ta. Iyo po. Okay. Now, Mayor Vic tabi sir, may naunang bitang ka 5 barangay o nagkakapirang barangay ang pigmo-monitor nito na critical na po ang sitwasyon sa basura. Would you have the privilege na maipaabot tabi yan sa publiko? Go ahead po. Ini pong barangay Tagas, barangay Salvacion, ining Binitayan, iyo ang medyo critical niyo. Kaya sabi ko, tawan nining sa kulang atensyon para maparikas ang mapakiraan sa indang koleksyon sa basura. Iyo po. Ano po so nangyari ta critical na duman sa segregation o duman sa collection tabi? Sa segregation as in sa collection tabi yun na duwa. Ay, naku po. Na-compound ng maray so problema kaya critical na po. Now, we go duman tabi na may naunang bitang ka nagsalida kan Menro. Ano po so rason although nasa prerogative mo po ini as an executive nasa sa imo ang leeway nasa sa imo ang prerogative ano po so triggering factor so pinakarason nata tanag salida ka kan Menro tabi diyan sa Daraga. Go ahead po. Aron magatabi nindo Sir Pio ang pagpili so may kumpiyansa ka digdi sa bagong binugta ko may kumpiyansa po ako na mapakirayin niya ang lalo na po sa collection kang basura. Oho. So, would it be safe to say na medyo dai na abot so kumpiyansang pinaghahanap mo duman sa dating Menro tabi? Siguro tabi, Sir Pio, arugaan. No? Panduan na yung nangyari. Kaya sabi ko, hindi naman pwedeng magpatuluhan pa kay Puhan. Tawan-tanan ng atensyon ninyo. Oho. So, igwaning mga prior
na mga pigbabasaran ka before man na nagdesisyon ka tabi na salidahan mo siya sa pwesto tabi. Opo. Opo. Saka nagpapahiwatig naman, nagkaroon ng didikisilan siya. Kaya sabi ko, kayo po na magdesisyon. Aha. Okay. So, sa ina po muna siya ngunyan, nakadestino, anong sa iyang responsibilidad pong kakaputan? Iyaw manggiraray siya sa iyang opisina. Ma-assister po, as in ma-monitor manggiraray. Ako nagrabe ang load niya, tanganing medyo mahuring aluan man muna siya. Ay, iyo po. Now, what is your specific directive diyan sa bago niya tong Menro tabi sa Daraga? Ang primero tang kinibo, kaso hapon nagpa-meeting ako. Ipuno nining mga tapos na mga empleyado kang Menro. At sa magduman sa kada barangay, striktong ipa-implementar ining 9003. Gusto sabihin ining no segregation, no collection policy. Yan na parte gayud kan so lideratong mabuot pero may lideratong makusog. Ano? Tabi, Mayor. Okay po na i-implementar naman yan. Batas po yan, Sir Pio, wala man kita po kan maginibo. Iyo tabi. Kung igwa katabi nin gustong idagdag Mayor Vic, madangog kami lalong-lalo na diyan sa mga taga-Daraga. Problema sa basura, habutan ng bumalik so kaitubagang mga nakaaging panahon na paghali kang sorsogon, pag ngaya maraot ng parong, mabata na, Daraga na iyan. Sana dahi mo agabot sa araw ng punto giraray. Narumduman mo ito, Mayor Vic, ito. Ayo po. Go ahead po. Naman po ito. Kaya ito lang ito. Go ahead, Tabi, kung may gusto kang ipasabot man sa mga taga-Daraga, lalong-lalo na ining saro sa problema tapa sa basura. Go ahead po. Nangangapudan po ako, lalo na sa mga residente, sa mga barangay official, makipagtabangan po kita. Pero po yun sa pinakadakulong problema. Bako lang po iningon yan hanggang sa maabot na panahon. Kaya po nagigibo kitang paagi kung paano ma-reduce ini nga sa tuyang mga basura. Tanganin dahil po kita makaraot sa tuyang environment. Na, man lang po, salamat Tabi, Sir Pio, sa oportunidad. Opo, Sir Mayor, saro na lang po Tabi, if I may, aram ko, ang oras mo medyo kuan dyan. Saro na lang, sa Sorsogon ata yun, Sorsogon City, si Mayor Amorso, babae, pinagresinda yung contract sa Prime Water because of itong bako na sinakumbinsido sa Prime Water, taigwa madumaning kontrata sa Water District. Diyan Tabi sa Daraga, ano pong mga opsyones na ang nagluluwas duman sa pag-aadal nito na posibleng gibuhon man para mas na maprotehira na yung general welfare kang Daraga manungod diyan sa kwan sa ining problema sa tubig. Ano naputol ta maridailan kita Tabi Joshua, importante pa ini in fact pagpunta kang programa saro sa mga pighapot iyan yung sa Prime Water yan Mayor Vic Tabi. Hello Sir Pio. Opo, kasi sarong simana ipadagos ko Tabi na putol. Opo. Nagkaigo kaming meeting, lalo na dito sa legal team as in sa mga pag-iriba. Nagkonsulta naman kita sa ibang mga konsihal na kung paano ini masolusyonan. Piga-adalan po ini. Saka na po ako madesisyon, maaraman po nindo. As in, dakon man po nag-a-apply na kung paano makatabang digdi sa kulang na bulos kang tubig digdi sa Banuan ng Daraga. Iyo ang sarot patabit ang prioridad na masolusyonan ang tubig sa Banuan ng Daraga. Dahil po sila mag-adit ang mga taga-Daragan. Nagtatrabaho po kita, pero silensya na po kita. Okay. May legal team na pinagkonsulta ka na what would be the possible options? Opo. As in, sabi ko nga ni Sir Pio, nagkukonsulta man kita kung sino ang pwedeng magtabang para masolusyonan talaga ini ang kakulangan sa supply. Mayor, can you qualify, nagkukonsulta ka sa pwedeng magtabang? Igwa na yung mga pwedeng concessionaires na nag-apply? Iyo po, kaya lang ano ang gigibuhon mi through legal action or makikipag-urong kami sa Prime Water as in Daraga Water District? Oho. Igwa ning iba pang mga concessionaires na interesadong mag-apply dyan sa Daraga? Yes po. Okay, sige. O di sige Tabi, Mayor, salamat nin maray. Mabuhay ka po diyan and ang entire hierarchy kang Daraga LGU Tabi. Salamat po. Joshua?
Alright. Sir Pio, si Mayor Vic Perete ka na Daragal Bay. So yung tabi Sir Pio. Joshua. Dagdag, apo. Tutukan mo ito supig sa sabi ni Mayor Vic, ito bagang igwaning option baga yung igwa pang ibang concessions and yung legal options ta gulpian na interesado kan sa Daraga tabi Joshua, ano po? Nakasubaybay man kita tabi Sir Pio sa bagay na yan. And maaraman ta sa mga maabot na aldang. Roger. So yung tabi Sir Pio, dagdag niya itong istorya. Narinig sa lawas, Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua. Joshua Bino on the spot report. So before kita diyo na kuan tanganing ilado-lado ta. Primero, diyan sa Daraga, sa totoo lang yun, iyan ang dapat na sarong ehemplong ipahiling kan sarong alkalde. Bako sa pag-umao kung ano pa man. But we're just stating facts Diskumbinsido ka sa performance kan sa imong dapat na katiwala sa pag-administrar kan lokal na gobyerno, di sige, you have the option na either na tawan mo siya ng ibang trabaho or ibalyo sa ibang departamento or salidahan na. Yan. So, iyan po nangyari. Diyan sa dating Menro na si Sir Grajeda and sinalidahanin bagong Menro niyan. Tabi. Tana sa opsyon po yan kang alkalde, it is given to all the local chief executives, alkalde ka kan munisipyo, siyudad, or gobernador ka. Yan, tabi. Igo dyan sa serbisyo sibil, imaging dyan sa local government code, titawan ng wide latitude, yan ng mga chief executives, local chief executives, pag-appoint kan sa ayang mga magiging katabang sa pagpadalagan kan lokal na gobyerno. Lalong-lalong itong pigapod na person of whom the local chief executive has trust and confidence. And kung ano po ang basis kang trust and confidence, it is very personal in nature. Ang makakapag-define po kayan, ang gobernador mismo o ang alkalde. Siya ang makakakunyang kaan. Siya ang makaka-define kan o gusto ko pa ini. Taking in consideration so output kan sa iyang trabaho or daina. Yan. So, he has the wide latitude to hire and to fire. Pigre-respetar po iyan tabi kana lay. O kaya iyan nangyari diyan sa Daraga. Hinapot tabaga si Mayor Vic, what was the triggering factor? Kung nagkaigwaning salida diyan sa Menro kan Daraga, very clear baga nadangog ni ni Mayor Vic, medyo ngaya kumpiyansa, bako na ngaya ako masyado kumbensido. In a sense, aro ka na gustong sabihon kan alkalde. At igwa na ngayanin mga igwa na nin mga previous na mga reasons pang pig-consider man ang opisina kan alkalde and pati naman ito na bagang sudating Menro nagapahiwatig na medyo napapagal na. Kaya taking in consideration yung legal aspect na pinag-exercise ni Mayor Vic and taking in consideration ito man sa mga rasones may relasyon sa trabaho kana Menro niyang dati. So, nagdesisyon siya na igwang unang ibugtak na panibagong Menro. All of which pertains po in particular diyan sa performance sa pag-resolver kan pag-kolekta nin basura. Gustong sabihin, solid waste management diyan sa LGU. Nagiulok bagang hani si Mayor Vic, pinag-remind ko na sana day umabot sa punto yun. Inabot mo ito kan mga nakaagi na paghali ka ngayang Sorsogon, nakalunad ka sa auto, pag ngaya masangsang na mabata ng parong, daraganaan. Iyo ang kaito baga, taigwa diyang kaito ning kunyan, tambakan ning basura sa may Peña Francia.
harani sa tinampo. Ayun, pera mahal na patron, Nuestra Señora. Pera mahal na patron. Iyon lang, so we're just referring duman sa sa basura. Kaya nagyulok nga ni si Mayor Vic, dahil na ngaya, dahil na dapat mabiltan arog ka ito. O kaya, iyo po yan. Ngunyan, we go deeper, kaya nagkaigoning problema ta, iyon na nga turlong barangay, so pigasabi niyang critical, so naunambitan ka subago, and ang sabi kan alkalde, compounded na ang problema. Segregation and collection. And inako man baga kan alkalde, duman sala duman kan lokal na gobyerno kan daraga, talagang kulang sa logistics ngunyan ta. So mga pangkolekta ning basurang truck yun, tigdadangog kung maray si Mayor Vic Kasubago sa pag-describe niya duman sa pira itong mga truck yun. Kulang na sa nagsabihon ni Mayor Vic na junk na o basura naman. Gulpin na ngayang diferensya. So flooring, so pag-uro itaas ngayakan, so oto na ngaya. Kulang na sa nagayod na ibasura man. So, yun na nga yan. Tiga ako man kan alkalde, igwaning problema sa collection on department kan lokal na gobyerno. Kaya, saro sa solusyon na medyo long term, na medyo it will take some time pa. Although, ang sabi ni Mayor Vic, pwede nga ilaog mingay ini sa emergency purchase. So pagbakal ni nagkaperang dump trucks, kaya lang aram ta naman sa nabaga, sabi ni Mayor Vic, sa proseso, gulpi ang administrative processes, kaya medyo mahaloy pa ito. Now sabi ko, in the meantime, ano ang solusyon? Napapakihuro ng tangayaan nagkakapera. Si Vice Mayor na Love, na Ruiz, and sutrak ko man nga ni ngaya, ipipasubli ko na. Sabi ni Mayor Vic. So, iyan tabi ang sitwasyon diyan sa daraga in relasyon sa basura tabi. Now, ang gabos pong iyan is a concerted effort. Sabi baga ni Mayor Vic, magsegregar. Takunday magsegregar, dai makolekta. Yan. So, all of this, ang gabos na yan tabing pigapahiling ni Mayor Vic is, sabi na nga ni, lideratong mabuot, pero may determinasyon. Yun. Bako? I-fire mo. So, dahil kukunyan. So, dahil perform. The authority and the leeway is given unto you by law. Siyempre, kung ikabagad yun alkalde, kung ikagobernador, mapili ka yun kaso mga tauhan mo na igwa ka ding kumpiyansa. So, sa paghiling mo, makakatabang sa imuning maray, tabi. And it is given it is given to all local chief executives by law. Sa iya-iyam. Dipisil man bagad yun, gobernador ka o alkalde ka, an yaon dyan na kuan mo, iyo man sa naanday nagpe-perform ng turtle. So how can you maneuver sa imong lokal na gobyerno efficiently? Kaya nasabi, lideratong mabuot, pero may makusog na desisyon. Lideratong mabuot, pero igwaning tultol asin solidong liderato. Ayan po diyan sa kay Mayor Vic. Now, manungod sa tubig tabi. So dumambaga sa Sorsogon, I don't know, day ako ning personal na verification pa if ever, pero may nakakabara sa kita sa newsfeed na pinag-rescind na kan Sorsogon City yata yun, Sorsogon City ni Mayor Amor. Ata diyan baga sa Sorsogon ang gobernador Amor, si Mayor Amor sa Sorsogon ata yun. Pinag-rescind na sa kontrata sa Prime Water. So Prime Water man, iyo man ang supplier ng tubig sa Sorsogon City Water District yata yon. Ang konsepto, pareho man digdi sa Daraga Water District, so Prime Water, iyo ang naghahanap nin mga source nin tubig, then kukolektaw ninda ito, ipopurify, gabos-gabos, papabuluson sa main line, pasiring sa Daraga Water District, then sa Daraga Water District, iyo man ang ma-distribute na sa mga konsumidores. Ngunyan, halangkaw po, sulebel kang discontent kan mga taga Sorsogon City duman sa Prime Water, rinisid na kan alkalde. Dahil na ngayang mga warning, dahil na mga ultimo, putulo na, haloy na ngayang panahon kami nagtitios digdi. That's called liderato. Now,
Digdi man tabi sa daraga, hinapot taba si Mayor Vic. Nya ko, duma sa sorso kun araw kay niso nangyari. Very clear man ang sabi ni Mayor Vic. Silensyo sa nangay kita. Pero nag-meeting ngaya kami kan nakaaging aldaw. May legal team ngaya na nag-aadal na legal team ng pighururo ng tubig. Arog po ka ini. Ang kontrata po paano, ang nakaperma dyan is Daraga Water District and Prime Water. Sinda ang contracting parties. Day punin iba. So sindot-dot kaiyan ang ibang mga personas na day man kasabay duma sa kontrata, including yung local government units. Diyan po nagkakaigwanin medyo gray area kung paano iyan tabi. May kontrata, 25 years yata yan eh. O paano iyan? Na dain na nagtataonin tultul na serbisyo, testigos po ang mga taga-daraga yun. Ha? Dahil na nagtataonin tultul na serbisyo, so Prime Water na yun nagtataonin supply ng tubig dyan sa Daraga Water District, and in turn, dahil nakukuha ang maray na supply, both quality and quantity wise, ang mga taga-daraga na supply ng tubig. So papaano? So pigpapaadalan ni Mayor Vic. And igwa nin mga iba daang concessionaires na nag-a-apply dyan. Pero very limited mo na ang pigtataram ni Mayor Vic. Kaya ang sabi niya, ang nasigurasyon sa mga taga-daraga, daima disuspidar. We are working tediously. Dahil lang para anunsyer ngo na, and in due time, iluluwas tabi yan. Ngunyan, pinag-aadalan kan legal team, paano malaog sa lokal na gobyerno? Ang saro dyan sa pinagkukonsiderar ata is yung General Welfare Clause. Iyo, dahil kami kasabay sa kontrata. Pero ang apektado na is the community as a whole. Bilang ama kan probinsya o kaya bilang ama kan munisipyo, pwedeng lumaog gayod ang lokal na gobyerno. Tanganing ang kontratang iyan mapakiaraman. Ha? And in fact, kaitong suay not pang pagkapot kainin pwesto ni Mayor Vic Baga, tapanduan niya na bagay ning pagkapot. Kaitong nagkapot na siya kan na daraga kaito, ang nag-issue baga yun kan business permit sa daraga, ang opisina kan alkalde ang LGU. Ginibo ka ito monthly ang pag-issue ng business permit sa Prime Water. Saro sa mga opsyon yan sa pinag-aadala na tiba adaptarong giraray na pag day ka magtultul sa bulan na ini, maray so performance ito. O sige, i-renew mo yan sa indong business permit. Arog po kayan tabi. So abangan talang yan. And the local government unit is working tabi. May relasyon sa problemang yan dyan tabi. Sa daraga. Yan. Sabi ni 8335, nakaukod na naman giraray ako sa paliwanag mo, Sir Pio. Thank you so much po. Salamat man ni Maray. Igwa man kitang sarong paratext. Bakit hindi maresolba ang problema sa basura dyan sa daraga? Dahil ba sa kulang sa disiplina ng mga tao, LGU? Dalaga pa ako, may problema ng daraga tungkol sa basura. Hanggang gayon may apo na ako. The same pa rin napaw, no? Well, to some extent, ini pong sa imong reaksyon, tama man, partly. Pero, ang basura ngunyan, ang problema kan basura ngunyan, hababa na ang kunyan, ang level. Hababao ng maray, kumpara ka ito sa mga nakaaging panahon. Igwa ng problema, but yung severity, kumbaga, bako na masyado. Igwa lang ning problema ta, so logistics nga ni, itong so truck, nagka-diferensya, and so segregation and collection, so segregation man kan mga tao. Yun lang po. Pero i-compare mo so gravity kang problema ka itong mga nakaaging panahon, ikumpara mo niyan, hababao ng maringon yan. Igwa lang ning minabotwa na concern. It's not of general concern patabi. Nagkakapira lang. Medyo igwa lang ning dit na slump. May problema diyan sa basura. Yan. Sabi naman ni 4085, hindi po kulang ang tubig, kundi wala po talaga dito sa amin kahit isang patak galing sa Prime. Ay nako, di so yan na po muna tabi at least na ilatag ta ang istoryang iyan, tahalawig ang mga hanap buhay, nakabuelo kita. Day maghali, oras Pilipinas, alas 9:42.
An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piodran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sa mahigit 15 taong paglilingkod na natiling tapat sa sinumpaang tungkulin sa mga kababayan. Mula educational assistance, Mula high school hanggang college, tinulungan ako makatapos ng Ako Bicol. tulong medikal, Dakulang tabang po talaga sa muan Ako Bicol. karagdagang hanap buhay, Salamat Ako Bicol sa dagdag puhunan. libreng patubig at ilaw sa mga kanayunan. Salamat po sa Ako Bicol. Kaagapay mula noon hanggang ngayon. Salamat, Ako Bicol! Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, outgoing Congressman, Attorney Jill Bungalon, and incoming Congressman, Attorney Alfredo Pino Garbin Jr., ang aming pong taus-pusong pasasalamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat po, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liveroid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, eto yung kailangan kong gamot. Kaso kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw. James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw. James Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. James Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak?
nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Experience the best student life sa University of Nueva Cáceres. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon, makabagong learning modalities, modernong facilities at mahuhusay na teachers para maging future ready, work ready at life ready ka. Patunay niyan ang magagaling na alumni, board passers at top-notchers at ang mataas na employment rate. UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. DZGB On The Spot Report. Nasa linya man si Karen Ala. Karen Ala On The Spot Report. Karen, good morning. Go ahead man. Yes, good morning, Tabi Sir Pio. Nasa liderato na kaining gobyerno provincial kan Albay ang pagrelokar sa mga residentes na naka-install sa Laucan 6 km permanent region zone kan mayon sa entrevista kan DCGB News kay Eugene Escobar ang namamayo kan Research Division kan APSEMO, sinabi kaining ano man sa mga aldaw kan bulan na ini, ipapaluwas na kan opisina ang official na datos kung piraan mga kaharungan asin istruktura na nakatugdok sa laog kaining sa 6 kilometrong permanent region zone asin kung pira ang mga existidong residentes na layaon digdi. Pas iyan Sir Pio, sa halos san kauna validation na ipikondusir kan APSEMO kung kaya katakod kayan sa oras na maisumitil na kan APSEMO ang pinal na datos kan nasabing bagay, ang gobyerno provincial sa panginot ni Governor Noel Losal ang ma-aksyon kung paano ang pag-relocate sa mga ini, depende sa available pondo na ikuan provincial sa pag-relocate kan mga ini. Dahil lang takon matatandaan baga Tabi Sir Pio, saro sa mga pigta-target kan gobyerno provincial kan Albay, ang dapat mairelokar na ini sa luwas kan danger zone kan mayon o kaya sa mas ligtas asin tuninong na lugar, tanganing da imamugtak sa delinquentos ang buhay kan mga ini kung inkaso rumusuan maksug na bagyo, pagrasay kan lahar, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Thank you so much, Karen Ali, dyan sa Kapitolyo Provincial. Karen Ala, mientras tanto, The Spot Report. Diretso ta dyan kay kumpadring Al Armario. DZGB On The Spot Report.
Pading Al, good morning man tabi, please go ahead. Morning, padi duwang lugar digdi sa Legazpi. Nagiging tapukanin basura kan mga daing disiplina. Inian sa ibong kan padagos mana kampanya kan gobyerno lokal sa panginot ni Mayor Hisham Ismail na pakusugon ang kampanya sa pagmanihar o koleksyonin basura alaga di duwang lugar digdi na nagiging tapukanin bako sana sadit na basura kundi volume ta mga nagkakaparato sa sako asin plastic ining lugar sa may bakanting lote sa may Camellia Homes Subdivision sa between Puro and Barangay o Sitio Malangka kada Barangay Taysan isiring man oning patutukad sa may Oriental Hotel sakop pa man gyara ini boundary man kan Taysan asin kan Barangay 15 Ilawod East. Ang lugar na itabi Bading Pio talagang manonotaran mo na pagkaaga yaon ibibarabad ang mga sinakong basura kung minsan naka-plastic bagbanin so nakula bagang klase nin plastic na gusto sabihon bako ini hali sa Rosa naman na residensya kundi pwedeng pang commercial pa. Gustong sabihin Pading Al, pwede naman iyan na magpartilis yan ng mga bagla na yan. Baga. Nagkauro yung sinda, dahil tapok sa duwang lugar naan. Dahil ko nga maintindihan kung ano ang mentalidad ganing iba man, nagigibong tapukan ining duwang lugar na ini, kumo medyo madiklong baga, bakante ang loteng ini, maawot-awot, kaya iyo lugod ang nagiging regular na tapukan. Yan. Kulog kayo actually kulog naman kipayo ini kan mga barangay officials na aware naman kaniyan mga barangay officials kundi dahil maninda na akwa na nagtatapok kaya yun nga niya ang problema dahil sa kakulangan disiplina ka nagkakapira dahil lugod nangyayari ang kamautan kang gobyerno lokal na maging disiplinado kita sa pagmanihar kan basura. Ayaon man ang panago sa kampanya kan gobyerno lokal, alagad talagang dainahali na may nagkakapira talagang pasaway. Tama lang nga na ining duwang lugar na ini, iyo ang nagiging paboritong tapukan digdi sa siyudad ni Legazpi. Sos Mario Joseph, sige. Yan, tapi pa ang informasyon pa digdi southern part kan Legazpi City, Alan Mario, DCGB. Salamat kumpadre Al. Al Armario on the spot report. Medyo alanganin da tabi kumpadring Jimmy. Igo ng interview, may interview ba? Wala naman. Pakisabi ko na interview. Wala ba? Anong desisyon mo tabi diyan, June? Tabi? Pasok natin si Pading Jimmy, si Chief Jimmy. May dagdag na istorya. Jimmy Nasalita on the spot report. Chief Jimmy, kumpadre, good morning. Yes, salamat pa sa mga dagdag niya itong bareta Losina, Anislop Kanbulod sa Barangay Pintor, Pulangi, kung sainan sa ibaba kay ni iyo ang tinampo going upland, dahil maninibang magihan ang mga lunadan kung kaya kada bis na may mga pag-uran, iyo ang pinagmumonitor kan lokal na gobyerno asin pirmi ng may raiding equipment ang aning pag nagrasa yan slope natatabunan ng tinampo not passable in sigida isisud-sud ini kan heavy equipment tabi pa para dahil ma-isolate an upland barangay sa sentro kan Pulangi. Ini ang sinabi ni Vice Mayor Cheremilia Sampal kung saan sa latest na pagparauran nagrasay na naman ang ginibukan na isiyan ini ni Congressman na Adrian Salceda. Automatic nagpadara ini nin heavy equipment asin hinakwatan na mga daga mantang kanahali na sa mga daga insigida man nagsalida so Bureau of Fire Protection gamit ang fire truck big flashing ini nganing dainin madiskwido kamahal nas ang tinampo pababa tabi pa Sigon kay Vice Mayor Cheremilia Sampal, konsideradong provincial road na apektadong
tinampo kung kaya reported na ini sa Provincial Government Canalbay under Governor Noel Rosal asin Provincial Engineers Office sa Lindungman ni Provincial Engineer Dante Baclao para sa posibleng intervention tabi pa din. Roger. Mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy. Jimmy Nasalita, on the spot report. Yan, bago kita mag-break, tanganing isabay ta sa raro sa tema. So report ka sa bago ni Padingal, sabi man ni 9456 sa may Pinarik Estanza going to farm plate, tapukan din po. Yan. Yan, sabi man ay 0724, good morning, nakikinig po kami sa programa mo. Kompleto na ang morning namin. Salamat man tabi kay 0724. Yan. Ito iba naman. Iba ma-concern. Taod-taod na tabi ini ha. Hali kay 105. Taod-taod ta. Medyo inabot kita kan sa tuyang pag news break mo na buda nagkapirang hanap buhay. We will be right back. Pakalis po ka ini. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. 3 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Uminabot na sa 1,234 ang totalmenteng numero ka mga kaharungan na inireport na naraot sa mga iba-ibang rehiyon sa nasyon dahil kang efekto kang bagyong Krising asin habagat. Sigun sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, nasa 935 digdi ang medyo naraot, mantang 299 naman ang totally damaged. Pinakadakula digding danyos ang nahiristro sa Region 10 o Northern Mindanao na uminabot sa 995,375 matapos maraot ang 114 na kaharungan, kaibahan na ang 12 na totally damaged. Mentras nasa Caraga Region, maski saro sa na ang reported na naraot na harong, pigkakarkulong maabot pa manggiraray sa 30,000 pesos ang kantidad kang danyos. Padagos man na nagkukondukta ng assessment ang mga magkakanigong ahensya para sa posibleng ayuda asin rehabilitasyon sa mga naapektaran na kaharungan. Yan na pangalas 10 na barata hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Amaray na Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Indong Nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa
0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pare, doon tayo magmagupay malapit sa Tore. Sige, mukhang okay nga doon. Hep, hep! Alam nyo ba na mapanganib ang gagawin nyo? Paano naging mapanganib? Sino ka ba? Ako si Linoy. Kapag nadikit ka sa tore o sa linya, ang mga gamit nyong panghukay, pwede kayong makuryente at mamatay. Makakasira din ito sa pundasyon ng tore na posibleng maging sanhi ng malawakang brownout. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. I-ready natin ang linya ni Angel na Mustasa. Tanganing dire-diretso ang bulos kan informasyones. Igonin mga low pressure area na pinagbabantayan pero ining sarong low pressure area sa may Istepocan Central Luzon. Ang sa iyang coordinates is nasa 15 na tabi halangkaw na. Kaya lang inisulangilang kan na uran asin so dalagan pa kan habagat na pinaghuhugot kaya na mga low pressure area. Kaya ingat-ingat sa naman tabi kita gabos. Digdi sa tuyang palibot. Okay na yung linya ni Angel na Mustaza. Angel Mustaza on the spot report. Angel, good morning. What's happening? Maray na aga, Sir Pio. Maray na aga po sa tuya mga paraan tabay sa mga dugang tapang nang inilan sa na pagkakit ng Police Regional Office Number 5 ang Community Assistance Safety and Support Network Kiosk sa sarong dakulang hotel digdi sa Barangay Gugun, Legazpi City. Kung sa ini Sir Pio po, ang pinaka-primerong kiosk na nakatutok sa pagtaon ng serbisyo at asistensya sa mga foreign tourists na nagbibisita sa Bicol Region. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Malu Calubakib, ang tagapagtaramkan ng Campo General Simenola, nabilog ang nasabing ideya sa pagkakaiguan ni na kiosk matapos ang mga insidente ng kidnapping, extortion at iba pang krimen sa iba pang parte kan Pilipinas na kapag pumitir kung saan ang biktima ka ini Sir Pio, iyo ang mga foreign nationals, partikular na ang mga nasa Filipino-Chinese community. Sigun kay Calubakib, nasa 120 na mga kiosk ang target na italtag sa mga iba-ibang mga munisipyo asin sa syudad digdi sa Bicol Region kung saan imaman ini
kin mga kapulisan digdi sa tuyang palibot na 24 oras sir yung mataunin na seguridad at the same time mataunin asistensya duman sa mga turista na magbisita digdi just in case kay puhan yung ganin asistensya. Nanganganap mo ng Sir Pio sa aktibidad bilang representante ni PNP Chief General Torre III, si Police Lieutenant General Edgar Alan Ocubo, ang Chief Kana Directoral Staff ng PNP. Presente manigdi Sir Pio ang mga haralangkaw na opisyal na Police Regional Office Number 5, ang ibang mga stakeholders, kaya ba itong mga nasa Chinese community, niya unigdi si DILG Regional Director Attorney Arnaldo Escobar Jr. at yung iba pang mga uniform personnel, halos naman iba-ibang mga government agencies. Sa pagsipag-urong pakasulo kay Mamalo, sabi niya sa presente, sa Bicol Region, wala pa man wala man nin mga nairehistrong parehong insidente involved sa mga turista. Kung kaya siniguro niya, duman sa mga mabisita digdi sa mga pasyaran digdi sa Bicol Region, na safe tinda na magbisita sa Kabikolan. Yan po, Sir Tio, ang mga duwang tapang informasyon halit sa luwas, Angel Mustaza, DCJB News. Angel Mustaza on the spot report. Diretso kita kan istorya dyan sa luwas. Jomar Bien on the spot report. Kumpadreng Jomar, maray na aga. Please go ahead, Mantabe. Salamat pading Pio, marinaga sa Parantabay. Nag-attend gira ako di sa Sanggunian Panglungsod kan Tabaco. Kan ikatuloy ng regular na session. Kaya lang nasa pagbasa pa na paring Pio kan mga committee report. Mientras tanto sa ibang bareta, posibleng pag-abot kan mga panahon, pwede naman na bulungon sa Malinaw Treatment and Rehabilitation Center so mga adik sa sugal. Asin, iba pang mga kaadikan, arog kan ngaya sa mga adik sa mga online games. Ini ang ipinahayag ni Dr. Fulbert Gilgego, ang hospital chief o ang center chief kang Malinaw Treatment and Rehabilitation Center. Matapos na susugsa sa inda, gagather mo niya nindaan mga data kung gura no katindi ang addiction kan mga tao sa sugal asin sa iba pang mga online na mga kawat. Pero asin kung sa indang mag-gather ini, asin nahilin nila na grabe na talaga ang epekto, pwede nila yung isubmit sa Department of Health ang data sabay request na magkaigwaning pagbabago sa mga pasistema kan na mga patakaran digdi sa MTRC. Asin, pwedeng magbugtak nin mga doktor na masterman sa mga ang expertise, psychological ata yan paring Pio, mga psychiatrist, para i-treat maninda ang araw kay ning mga kaadikan. Sa presente, sigun kay Eliego, dahil paninda ini magigibo dahil lang ta direktamente under sinda kan o nasa sakop sa sinda kan dangerous sa drugs board kung kaya sa mga droga sa napasana sinda. Although pig kukonsider nag-aakuman sinda nin pasyente duman sa mga mga alcoholic, so grabe na mga sugapa na sa alak. And daiman ninda pigsasara an sa indang mga plano na hanggang dumana sana sinda kung kaya yaon man sa plano ninda na sa pag-abot kan panahon baka may posibilidad na itong mga adik na sa sugal na gustong magpabulong baka bulungo naman iyan digdi sa Malinaw Treatment and Rehabilitation Center. Yan, sige. Yan Padian mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGP. Thank you so much pading Jomar sa istorya hari dyan sa luwasan. Babalikan tayan ta siguro one of these days, baka sa aga or ining nagadag-adag na mga aldaw pa,
kahurunong tamananggad si Dr. Hiliego, may relasyon dyan. Ta ini nasa limelight ining online gambling. Kung paano an medical, kung igwaning medical intervention kaan, sa lado kan medisina, sa psychology or kung ano, tabi, kung baga may plano sila dyan na kung igwaning gusto magparehab, so na-addict na dyan sa online gambling na yan, tabi. One of these days, dyan sa, kunyan sa Malinaw Drug Rehabilitation and Treatment Center, dyan sa nasabing lugar. Ngunyan, unyan sa rotang tema bago mag-sirblagan kita digdi sa programa ngunyan na Martes. Bago tayo ni tinukar na naman, o bago tayo ni tutukaron naman, pinadara ko na duman sa satuyang nakakahuron dyan sa SM, so tagapagtaram nila dyan, so satuyang kontak, yumarsan ang midbid ko na kontak, bago kita nagtukar giraray ka ini, we see to it na so satuyang obligasyon na makuha ang lado ninda, yaon sa effort, effort ta. Takaning day kita akosara na may malis o may maraot na intensyon na imalain ang reputasyon na magayunon kan SM. No. This is pure plain public information and service and concern. And yaon po sa effort nag-exert kita na makontak, nag-miss call ako 2, then pinadara ko pa sa video na pinaghagada niya to nin reaksyon kung anong pwedeng magibo nila dyan. In fact, several weeks ago, bago ko man ini tinukar, ipinaabot ko man ini sa the same person na nakahurong ko dyan, ansimbag sa ko, dahil ngaya ako makasimbag kan, i-refer ko na ngaya sa tawong dapat na magkuangkaan, digdi sa samo sa SM. And I will get back to you ngaya. Sagkod mo niyan, dahil man po nag-get back sa ko. Di mo niyan tabing aga, pinagkuang ko giraray sa video, pinagpadara ko sa iya, 2 ng video iyan, tabi, and nag-miss call ako, dahil po kita pigisimbag. For reasons, we are not in control kung ano ang rason o kung ano. Pero so effort mi po na makuha asin maipaabot ang concern na ini, yaon ginibumi man po. Saabot kan sa mo yung makakaya. Iyo masanang midbid ko itong personang ito na yaon dyan na iyon nakukuhaan ta ng informasyon. Pag mga may maray, madalion sinda tabi, magpa-post sa Facebook, magtagkan mga gusto nindang magpaluwas ka iyan, magpaapod ng pagtripon, imbitaran sa mga media personalities na sa indang gustong imbitaran, pag mga maray na bareta. Pero pag may mga concern, medyo igwa kita ng diit na predicament. Pag may mga concern ang publiko. Nagkaduang best na yan eh. Okay. Now, ano po ini? Ini po so concern, manungod bagad yan sa pagkolekta ninda, so sistema kan pagkolekta yun yung bayad sa mga maparking sa rooftop kang SM. Madali sa nata. Pigkatsat ko giraray tabi Tanganing ang effort na yaon dyan. Ikwanta yan. Regarding po dyan sa sistema kan pagpabayad sistema kan payment kan maparking kan maparking po sa taas kan SM yan sa taas kan SM. Thank you po yan. Thank you po. Send ko yan. Okay. Ayaw ng effort ha. Okay. Now, natatapig ko pigdi-discuss tayo ni John. Nakalaw ka na John pa itaas duman. So itong sistema ngunyan. Okay. Because this is of public concern. Tang negosyo baga ninda tabi. Igwa ning pigapod na perming public interest. And parte kan pag lago kan negosyo ninda, it is because kitang mga clientele ninda sa Legazpi Buda Bicol. So it is just but right kung na pag may mga araw kaning concern, ipahiling man ninda. So pag makulog kumbaga John, ano ining concern na ini? Ining so pag may dara ka bagang bihikulo, auto, motor o tricycle, dumang ka na maobligar na magpark sa pinakaitaas. Taining ibaba na parking area, valet parking na halangkaw ang bayad sang gatos yata eh.
Ano? Day ko lang aram kung sa second floor, open na ito duman sa 20 pesos or ginibong valet parking. Day ko aram pa iyan. Basta, ang concern is, igo baga dyan ng spiral na kwan na agihan, pasiring sa rooftop, spiral na paitaas na inclined, pataas. Kung masakat ka, siyempre pataas. Taday maning masakat na pababa. Kung mapababa ka, parugsot. Ang ginibo ninda, dumana nagkukolekta, pagsangat mo ng gad sa roof deck, yaon duman so bakalan ng ticket. Di pagsakat mo duman yun, kung surunudan ka mo, mapundo ka duman sa ticket booth, siyempre, anong masunod? Domino effect. So, nagsusunod sa imo, alanganin. Tangad ang bihikulo, spiral pa. Nya kung maluya kitang driver, manual andara mo, or maging automatic transmission, iparayo kimahal na Diyos, may magmalfunction na brake system. Anon mangyayari? Radas iyan paibaba. Bako? Igwaning clear and present danger. Bako? Kampig diskuter tayo ni kanakalis na mga simana, igwan nagapos sa tong engineer, si Engineer Merly Gaspi. Ang konsepto niya, ta siya civil engineer, iyan nga yung mga pa-spiral naan, data nga sabot kung ang design kaan, pwedeng mag-akomodar nin mga bihikulong nakapundo. Taiba nga yan design kung ang bihikulo o akomodaran mong nakaparking na plain sana. Iba ang design nga yan structurally, ibang mixklada, iba gayud ang bars na pigbubugtak o kung ano, bako. Iyan nga paitaas, agihan, design gayaan para sa moving vehicle. Iba nga ya ang kapasidad kung ang bihikulo nakapundo na ang design kan napupunduhan na tinampo bako man intended for parking lot. Data nga ya isi kung ang design kaan kayang magkapot o kaya mag-hold nin bihikulong nakapundo maski inclined bako John. Data nga ya sabot pero sana arog nga ya kaan na kayang magkapot nin bihikulo na nakapundo na inclined. Ang question dyan is natata ibinugtak sa alanganin yun na sistema na pwede man sa nabakuta na singilunin da pag mababa na ang mangyayari po dai mo ibubugtak sa clear and present danger sa mga motoristas. Taday ka maning ibang aagihan dyan baga pagluwas mo pagbaba duman sa ticket booth at least bago ka marugsot o duman sa ticket booth sisingilon mo na, Sir, 20 tabi, o ni so ticket. Dahil mo pibubugtak sa alanganin so mga masunod na bihikulo. Taba kong parugsot, o ba kong inclined? Diba? Iyan ang sagkod mo niyan, dahil pa kitang nakukuang kasimbagan tabi, igwa na naman din nag-post sa Facebook, dahil ko aram kung itong so post na ito, very recent, taday ta aram kung iyo pang nangyayari ngunyan dyan yun. Bako, pero as of now, dahil pa kitang nakukuang kasimbagan ta, ako nagnanarig duman sa kahuron ta dyan, na iyo sunahapotan ta ka ito kan mga panahon, kung may mga maray na bareta, madalion, pero pag-aro kaning may mga concern, medyo dipisil. Dahil pa nag-get back sa kuya, kung ano. Inda ko sa natabi, kung binago na. Kung binago na, well and good. Wala tayo nang masasabi dyan tabi, ano. Pero kung dahil pa, dapat siguro naman ta. Public concern yan, June, bako. Isipon mo yun makuang kao. Pirang taririk ito pa itaas bagad yun. Kung pirang bihikulo nagsurunudan dyan, taso na inot, nagbabayad. Nya kung an itinao pa sa ang ribo. Tapos sarong bihikulo man sana, makuang ka, mabayad ka, mahaloy-haloy. Inda ko sa natabi kung iyo pa. Kung iyo pa, well and good. Kung dahi na, nako, tabi. Sana, hello, Kampadreng Noel. Iyo pa tabi pare, sagot mo niyan. Dai kita pigdadangog ano, dai ning kuan ano. Oh, dapat siguro kan padi. Pasuratan sana sa city. Iyo nga ni, lawless dagbaga si
Si kinatawan abadesa na nga ni ansaro sa mga nag-concern kayan eh. Formal, dapat suratan di formal. Tayo mo tabi pa rin. Yan, then yan mapurundo yan. Sagot tayo may nadidispedo dyan. Iyo na nga niyan sa tuya ko ta ng isusunod man, iparayo ki mahal na Diyos. Pag may nadiskuido pa, legal battle na naman ang mga makwanyan, igwaning sa diring legal defense team. Iyo nga ni. Oh. Ang saropan dyan di, tabi pa rin. Di ko nasasabutan, ang mga safety officer ka, di yan nahili. Iyo na nga niyan kung paano. Oh. Kita baga, tabi pa rin, concern lang kang sitwasyon, especially ako nagputakat ako dyan. Ako, matik ang auto ko, hindi medyo okay ako. Ang nag-post kay ito, tabi pa rin nailing mo, barkada ko. Si kadua. Na nagtarangan siya, na nagkinilit niya sa bayag ko. Ay, sus Mariosep, oo. Iyon ang pagka-post niya. Day ka masabutan, ano ang natataarog kaan sinda ka, hindi na nahiling, ano, sisay ang kay puha na magkuhan kay ni, kay ito kay Mayor Pido, baga so renta, nag-aktibar sinda, ano, baka may... Sana, na-aktibaran ba ito ni Mayor Pido, na so aning sa baba, na nag-traffic sa baba, kaya sinakat ninda for that reason. Yan, yung nga ni, arog kay ni, ano, di nahali ninda so traffic sa baba, ta subayad sa baba, bako? Ikaw manggirarap. Ibinugtak ninda sa peligro, so sa indang mga kliyenteng may bihikulo, ta so pag singil ninda sala, dapat pa paluwas ko ta na. Sakto. Ang saro pa ko pwede ka na bibunin da, i-analyze ninda, ari na mas lakol kung sa takato lang bababa. Yan, saro paan. Takaning ibitara diyan ang sitwasyon na dito pa nga sa nagbababa, tanay, di mo, minsan 5-4 ang nagbababa. Bayang diyang nagsasakat. Hindi lamang nila nailing. At kung may number sana ako kay Mayor Itza, ako mismo, umapod ako sa iya, parang sitwasyon na araw kaan. At na iyo, yun na nga, igwaning public concern ini, dipisil kung may madiskuido na dyan, di kita basta-basta makahabol ta, dakulaon na, kumpanya yan. Tiway, tiway kakaan. Di ako nagataram ka kung ano. Oo, magkarasuang ka mo, naging gasto mo sa kasukaan. Diba? Ata na. Sana, yan this time around, lalo na kung yan, tabi pa din na dumog. Dumog ang salsada ninda. Yan, O kung maluluya na pag-angrida mo, maluluya na ang kumunta ka dyan. Iyo. Araw kayo ni pade ano, tibaan lang assumption. Tibaan, tig-is ninda so traffic, ta sa baba bagakan, so baba pa ang kolekta ninda, nata-traffic man agad, sangkod sa luwas na nagalinya, bako. Iyo talaga taron sa purpose. Yan, di sinakat ninda, kaya lang, sala. Dapat, so pagpasakat, dahil ninda inulang, doro, diretso sana, ang pagluwas na hali duman sa roof deck, duman na ninda pendintion sa roof deck, at least safe. Iyo baga, tabi pa din. Simple naman siya na bagaw yan. May buka na pag-aadal na tayo po pwedeng pondo na ang auto mo nasa incline. Ay, correct ka dyan. Narimati mo nang pa ding Noel. Ikaw baga yan, nasa violation mo, nasa nagpapundo ka dyan. Kung buminundo ka dyan, na-disgrasya ka, ikaw may problema. Yan, kundi, who are we? Saradit masana kitang tao. Correct. Dahil kita dadangugungkan. Sana po, dahil inin madiskuido bago sila mag-aktibar dyan. Saro pa, tabi, ang nailing ko dyan, tabi pa rin. Pagsakat mo sa third floor, kumadiklo mo. May mga ilaw ba sana? Dahil managoro ng ilaw. Well, dahil ko yan tabi. I cannot attest pa. Siguro pag duman mo talaga na chimpo gayod, na madiklom. Iyo, pirmi ako kan. Mga after lunch kan. Minasakat ako dyan. Minsan nagkakapi-kapi ka baga. Opo. O palipas oras ka. Ay, sigurado. Sa second floor, di ka naman makapara pag mga araw na tayo. Sa panahon na yan. O padikot ta na magayon ang oro istorya, kundi masunod na po si Andy Sige, Martabi. tabi, Salamat din Maray. Thank you. O sige po. So yan tabi ha. Sagkod na sa naman mo kita dyan. Pero ini po ha, take note mga paraan tabayan ka po sa publiko.
dai kita ning malintensyon na imalain ang maray na reputasyon kan establishmentong an. What we are after here kunta na is maipaabot man sa concern sa inda because this is of public safety concern. We do not intend to malign that the good name and reputation kan estabilisadong kuanayan establishmento. Mabalik po ang programa sa aga, parehong oras, andyan na hapon, Bicol Target. Meantime, masunod po si Andy Mar. Ako po, si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.